Бизни миллет хар кереклисин джашау турмушунда, ашарын да, киерин да, сауут-сабасын да кеси эте келгенди. Хар адам джашауунда не этерге керек болса да, артха турмай, эте билмейме деб къоймай, этиб тындыргъанлай тургъанды. Иш уллуракъ болса, хоншу-тийрени, джууукъну мамматха джыйыб, бири-бирине болушханлай келгендиле, кеси кеслерине не джаны бла да баджара билгендиле. Миллетибиз этген затланы бири кийизди. Аны юсюнден да айтыр хапарыбыз. Бизни миллет кийиз этиб хайырланнганлы талай минг джыл болады десек, джангыллыкъ болмазбыз. Кийиз хар юйде керекли болгъанды, юй тюбюне джайгъандыла, аякъгъа сууукъ ётмезча, юйню ичинде къабыргъалагъа да такъгъандыла. Бюгюнлюкде бизни миллетибиз кийизле бла аз хайырланады, аны орнуна базардан синтетика кюйюзле аладыла. Алай а юйню ичинде къайсы хайырлыды десек, таза джюнден этилген кийиз хайырлы болгъаны ишексизди. Байрым айны 2-синде Нарсанада, Нарсана галереяда Ёзденлени Амин кийиз кёрмюч этди. Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Бюгюн Нарсана шахарда Ёзденлени Аминни кёрмючюне кийизлеге къараргъа келгенбиз. Аны юсюнден сизге толу хапар айтайыкъ, Аллах айтса. Каждый уникален, я вижу. Да, там ни одного одинакового не должно быть. По этой бумаге, трафарету, уже вырезалась из войлока или же из сукна белого. Вот сами рисунки. Бывали иногда красные рисунки, сочетания. Ну, в общем, это уникальная вещь. Вот это тесьмой, шайтан чалдыу, чёртово переплетение называется, обшивались ковры, края ковры. Кёрмючню этерге Къарачай-Черкес Республиканы Маданият министерствосу болушлукъ этди. Къарачай-Черкес Республиканы маданият бёлюмюню тамадасы Агиров Зураб Замирович да келиб къарады кёрмючге. Кёрмючню магъанасы уллуду, бурундан келген миллетни байлыгъыды бу, деген сёзлени айтды. Конечно, для наших мастеров, которые могут представить свою работу, свои произведения искусства для такой публики, очень важно. И для нас, как для министерства, конечно, важно, чтобы вот через таких мастерски владеющих своим искусством специалистов, как Амин Узденов, мы выходили на более серьёзные площадки. Ёзденлени Абубекир, Къарачай халкъ къурамны Гитче Къарачай районунда бёлюмюню башчысы, кёрмючде Ёзденлени Аминнге да, атасына, анасына да уллу махтау салды, сый берди. И что в потомках оживает вновь, что в предках утвердилось глубоко. Вот именно сегодняшний день мы свидетели того, что наши предки столетиями занимались вот изготовлением киизов. Благодаря Амину Узденову, я не побоюсь сказать это слово, его семье, мы сегодня здесь, на главной площадке Кавминвод, выставили вот эту галерею. От имени общественной организации «Къарачайланы халкъ» я хочу выразить огромную благодарность администрации города-курорта Кисловодск и тем ребятам, которые несколько месяцев занимались вот этой большой кропотливой работой. Сёзсюз да, миллетни заты тас болуб къалмасын деб кюрешген адамла къайсы бири да сау болсунла. Ёзденлени Амин кийизле бла кюрешгенли талай заман болады. Кёб хапар айтырча билими да, усталыгъы да барды. Амин кибик миллетин сюйюб, халкъны байлыгъын тас этиб къоймай, сакълагъанлары ючюн артыкъ да бек юсюреу этерге тыйыншлыды. Ма бюгюнлюкде былайда Къарачай бла Малкъарны юч тюрлю кийизи кёргюзгенбиз. Бичилген кийиз, джыйгъыч кийиз и ала кийиз. Ала барысы да Къарачай бла Малкъарны кийизлери болгъанла. Былайда андан сора да немени, кийизни эм керек, кийиз джумушда керекли зат чий деб болгъанды. Къамишледен этилиб, аны ол чийни этген, сокъгъан станокну этиб, станокну кесин бери тагъарча болмагъан, станокну этилген картларын башын такъыб, хапар айтылгъанды бюгюн. Амин, бюгюнлюкде кийизни киши этемиди, киши хайырланамыды кийизни этиб? Этгенле да кёбле, бек къууанабыз. Аз-аз уже гостиницалагъа тагъалла, кафелеге да тагъалла, юйлерине кийизге джараулу юйле да ишлеб, Домбайда да бар, немеде, Приэльбрусьеде да бар, бек кёб адам таныйма, эски юйчюкле ишлеб, аланы къабыргъаларына ариу кийизле тагъыб, уже иностран туристлеге сый бериб, кёргюзюб, багъалаталла. Акъбайланы Халимат хар къуру заманда да бизни миллетни юсюнден кёб сейир, унутула баргъан хапарланы айтыучанды. Бурун къыз эрге чыгъарны аллы бла хоншу къызланы да чакъырыб, Мамматлыкъгъа тёрт кийиз этгенди. Бир кийизни ол барлыкъ юйюне, къайын атасына, бир кийизни да къайын анасына, кесине отоугъа эки кийиз. Ол кийиз керти да керек болгъанды. Ол сагъатда кюйюз зат болмагъанды, кийизле болгъандыла. Аллай кийизле болгъандыла, чыртдан да, джуусанг да, зат этсенг да, бояуу чыкъмай эди. Миллетни миллет этген джери, адети, намысы, маданият байлыгъы болады. Мингле бла джылланы бу джерледе бизни аталарыбыз Аллахны кючю бла келтирген байлыкъны унутуп, башха миллетни ичинде эрип, тас болуп къалыргъа джарамаз. Аллах ашхылыкъдан, берекетден толтурсун юйлеригизни.